Hello guys, good morning. To aji to moi vlog tu moi deri hoi kena moi start kuri ase. To etia mane 10:30 eneka hoi ase. To I hope apni khan bi sob bhale ase wala koina moi biswas kuri ase. Aro first of all, kiman jun bi moi la subscriber khan ase, aro notun kiman jun bi subscribe kuri kena ase, apni sob manu logote bi moi la channel te khushi pai kena welcome kuri ase. To guys, etia koa nishina moi bi bishi din vlog tu moi bi update kuribole para nai, aro apni khan logote bi update dibole para nai. Kile mane moi bi olop bimar aro ghor la problem olop thakise, so etu karne moi bi vlog khan banabole para nai. To eni aji ekta chutu hoite Assamese laga Bihu laga nimite aji ekta olop chutu kurina program rakhina ase. To aji moikhan la colony te ase, to moi etu attend kuribole jai ase, moi la aunty moikhan. To apni khan dikha pabo aji la vlog te ki ki hobole ase. To etu karne vlog te sai thakibi. Aji la vlog te ki ki hoi kena ase apni khan ke dikhai thakibo de guys. To guys, etia moikhan jai ase etia. Chutu ama logote lobole jaisile. To chutu ama etia ahi ase ya. Etu ase moi la chutu ama. To tai ke pick kuri kena etia ami khan jai ase etia. To tate poncha pichete dikhibo. To guys, sabi aji moi bi etu sari lagai kena ase, etu sari. To chutu ma aro moi tate poncha pichete aro ki ki hoi ase update di thakibo de. To guys, koa nishina ami khan punchise. To ama khan la colony te ase. Etu mane etia ama khan la age te jiman jun bi ahi kena ase, ama khan la etu group la members khan, tai khan to already tai khan to khai loi kena ase. Etu karne ama khan bi khabole nimite ase. Kile mane tai khan pura ready kuri kena already rakhi di kena ase. Kunba to khaise, kunba kha nai. To ama khan bi etu khabole karne rukhi ase. Etia lunch to kuri lobo karne de guys. To sai thakibi aji la vlog te eku special nahobo hoilebi eni ama khan laga etu aunty khan kunba khan eni ekta duita olop comedy kura khan ase. To tai khan para kena dance kuri etu sabole pabo aro aji etu la vlog te de. Sabi guys, eman sundur sundur color khan, eman bhal. And here also different color. Yate bi ase alag alag color khan, eman moja bloom hoi kena ase. Aro etu jaga laga te bi ase. To etu hoi mane etu main card tu etu hoi ase. Aro etu flower khan etu yate flower khan tu pura yate main gate para loi kena, like, etu eneka main gate eneka ase, etu jaga te pura flower eneka lagai kena ase sabi yate guys. Oh, eman bhal bhal hoise to. See guys, flower khan. Wow, eman sundur sundur phul khan lagai kena ase de. Color khan alag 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 ase, color khan pura alag alag. Aro etu ase chilli, chilli. Eman bhal dikhi ase de flower khan na. Oh to. See guys, flower khan different different color khan ase, sob lagai kena. Khotom hobo aro to. Nau lagi ako. Apu lagi ulabo aida. She is our aida. Sob manu nasibi aro. Aunty dhuniya nachise. Iya, bye. Wow. Aja. Iya, bai ahile. Bai nasik na. Tai iman dhuniya lagise de bai aji. Sundor lagise ko sabi aji. Pura mane power ahi gol tar. Aibo, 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 rosun, rosun, aibo de. Pura ready. Aiya. Pura moja. Nasi kena hoi gol? Nasi kena hoi gol? Bhagor lagile neki? Pura views. Guys, finally, ami khan tate jai kena bhat sat khai kena hoise. Aro ini ekta chutu treat disile moikhan laga etu group laga ekta lady ase, mane financial ama khan group laga sob tai kuri ase, finance secretary ase. So, aji Bihu laga naam te tai para treat dise moikhan laga group khan ke. To, etia ami khan etu bhat sat khai kena etia ami jai ase. To, aji ini manu bishi to aha nai, group la manu khan komti ase, hoile bi kiman jon ase ami khan mili kena celebrate kurise. So, I hope apni khan bi etu sai kena bhal lagibo koi kena ini chutu ekta update apni khan laga age te dise. To guys, apni khan sob manu jani ase, moi Naga ase aro moi Kachari manu ke shadi hoise. So, etia toh kun bi nokoi like moi ki Naga ase koi kena. So, etia toh moi pura completely pura Kachari hoi jaise. To moi la looks bi apni khan sai lobole pari ase. Moi la looks tu kina hoi kena ase sabi. Pura moi sari khan lagai kena, pura sari lagai kena ase. To guys, etia ghor punchibole hoi ase. So, etu karne aro olop piche te log kuribo after reach home. To guys, ghor punchise, etu karne aji la vlog tu imane kuribo. Bye bye.